Kyndit kynsan Shah penduk no ke Senegal kum kata ke nongjob ne ke 6 ladu haka Africa Cup of Nation wat hadin bakilala aban pelim ya ke Morocco haka final leng ba waila not cool handrai mentapat la Shah pen kuburam bat la ya ke 6 ladu Shah ke Morocco leng ba la not cool te perlok page haduk bekut kene ke video na ka ke daw te hoj perlok haka jing shisha bat haka jingil kai ka bashisha de ka Senegal ka balala aban pelim ya ka Morocco lang ba waila not cool bat la aruban khori ka namladu haka kat pratrik u Januari kum kata ka champion handrai mentapat haka kat pratrik u bnai mas ka Confederation of African Football ka lapan kala khongpong ya ka risol da ka ba ai ya ka namladu Shah ka Morocco leng ba lai la not cool bat ka daw kalong pi ba hakate ka jingil ka final hapdeng ka Morocco persya ik Senegal hadin ba ka Morocco kaliyo ya ka penalti haka menit ka belajan ko ka Senegal kalami ino na kamadan hadu khasan minit kum ka jing persya ya ka te ka penalti bat ka nega jingle jong ka Senegal kalalong penban kum ba pen khen ya ka ain klaim ka jingbit na referee haswa bankut kemas kabal syakta haka artikel ka ba prapuar ba kanu tim ka ba mi na kamadan klaim ka jingbit bat ka ba kantay panile kai ansarai ba kala syarem haka jingile kai bat wat haba ka Senegal kalwan phai biang haka jingile kai Ibrahim Diaz ulamis ya ka penalti bat ka Senegal kalala ban tep welenat cool haka extra time kabal pelongi ka ban job handrai namar ba kami na kamadan da ka ba kantay panile kai kumta ke Confederation of African Football kalashim ya karai ban weng no ya ke Senegal kum kata ka namladu bat ai no Shah ka Morocco hadin ba ka Morocco FA kala ujor Shah ka te ka article ka ba prapuar namar ba ka Senegal kalami no na kamadan haka ba nakaliang jong ka CAF kalapan banapaj ba no ba ka Morocco ka di ka namladu jong ka Africa Cup of Nation kabapelang yo Ibrahim Diaz bat hakimi ban job arteli ki jingil kai hakaju kasi kata ka PSG ka job ya ka Chelsea bat ka Madrid ka job ya ka Man City te perlo hato pisngo kum no hato ka dehok nem ya ka Senegal ban Shah weng no kum kata ka champion